So hey guys, welcome back again to my YouTube channel. So non neli ladak si do yo, kachopha alohi aboha lo, lapen neli ke nevet kali pini ke, neli along do yo, nini, ni, oh, so, so. Say hi, hi, hi. Ke lapu ni bong bong. Subscribe to his channel, like, share, comment. Thanks a lot. So choro parlo. So tangte hala pule damthu nang tangte. So ako chetong thulo lo puthot, non neli kedo ke Durengpi field along si do. Nanglitum theklong longji. Anung Arleng side lo lapen labang ke, labangso ke gate lo. So non neli kedo ke lake market complex lo, tangte non le luthu nang adim abang. Lalo gate abang ke theklong longji, gate abang. Pu laso lo gate abang. So tangte arlo le lutdam nang lapu. So non yo arlo ta nanglutlo lapen dak kedo ke kecho akulat kecho meme ahormu, kangkrang meme ahormu lapen nanglitum ke dak ke pini ice cream dong ajat mane kangchir ahormu pima do dak, nanglitum theklong longji. Lapen lapu ninung abang ke, lapu abang ke choi peri lahai abang si do. Choi peri anke earrings lahai. Anke lapu yo chappal lahai do. To tangte lahai le nangthu bom ma. So nelitum lapu angbong angbong mat jo lapu yo, laso kulat amen abang ke Jumevik no baki stall pupu yo. Athe ke baki longle puja bon, laso kulat along ke. Prekpik, chengnek meme, seme chinine la he, seme itum ahin pen ke lason no baki stall pu ke baki longle puja si tin lo he. To tangte mo nanglitum nangthan-ik tha. Lapu nangthu nang bonte, da. So hala pen neli vang bom mat jo. Lapu Diphu atum aphan chetong lok yo. Oi, hello, hi. Oh. Jo, Diphu atum side lo yo, chetong lok lo. Jo lapu yo, neli vang bom mat lapu Diphu atum pen chetong lok, school mate lo, lalo. To, amen chethan nangji noi. Lapu ke? Sampri. Sampri. Amen Michael. Michael. Arju. Latum ke aku chethan de, ate aku chethan de, nanglitum mo aning dok khang pulo lagi. Kiri lo. To tangte, juitu nang bo nani nana. To ne damsu na. 'Cause those headlights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when I see there are many shows going on.